Azul i tikkelt nniḍen, aql-aɣ, j'ai relancé le système. J'espère que ad nsiyi un appel sɣur-wen, ma yella tsellem-iyi-d, c'est bon. Ma ulac, on va utiliser une autre méthode, ad tsawalem, ad ken-id-ttaṭṭafeɣ sur le mobile, d acu kan, la batterie tuqem cwiya. Donc, essayez, inwet-iyi-d ma teslam-d i la musique akini. Ma teslam-d i la musique, voilà. Ma teslam-d i la musique akini, donc vous pouvez appeler, wa teslem, il y a pas de problème. Donc, ad yili balak le retour d'écoute ɣur-wen. Neɣ ma ulac ur yettili ara retour d'écoute, c'est embêtant. Voilà. Sya ad d-tsiwlem akkagi, ad nwali, est-ce que ça va, ma tleḥḥu neɣ xaṭi, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ad nẓer ma teslem. Ma teslem di la musique, essayez d'appeler. Teslem di la musique, ma teslem di la musique, vous pouvez nous appeler. Parce que c'est le système de musique, winna i yettɛedday. Donc, voilà, à vous d'appeler, d'essayer. En même temps, on essaie de réinstaller Viber. Donc, à vous, ma tzemrem ad d-tessiwlem, asawaḍ, ama d Naṣer, ama d Takfarinas, ama d abɛaḍ nniḍen. Voilà, on est prêt. Ma yella tsellem-d umbeɛd i la musique, donc ça marche. Ma ur tsellem ara i la musique, ça veut dire ça ne passe pas. Voilà. Ma tsellem-d la musique, atta la musique, ad tt-id-rreɣ. Ma tsellem la musique, ça veut dire ça marche. Ma ur tsellem ara i la musique, ça veut dire ça ne marche pas. Voilà. Ḥebseɣ tura la musique. Essayez de nous appeler. Voilà, ad ssiwleɣ i Naṣer. On va voir. Ncallah, ncallah ad telḥu. Azul. Azul a Naṣer. Selleɣ-ak-in, 5 sur 5. Ah bah, très bien, ihi c'est rétabli, c'est très bien. Ah, voilà. Voilà. Selleɣ-ak-in 5 sur 5. Ah bah, très bien, ihi. Amek i tettiliḍ a Naṣer? Vous allez bien? Ça va, lḥemdullah, lxir. Ah bah, lḥemdullah. Amek? National, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ah bah. Ṣurḥ-nneɣ, neɣ national, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Twalaḍ. Efk-d l'appel vidéo-inek, ah. Arǧu a Dda Muḥ, ffɣeɣ-d ar uzniq akkagi. Ah, d'accord, d'accord. Ur rsiɣ ara trikul. D'accord, maɛlic, maɛlic, hḍer kan. D aẓɣal dagi, nekk aql-aɣ i 30 degrés. Xlaṣ, yeɛni, mi tḥebseḍ direct, mi tṣubb, si beɛd akkagi, nekk kif ay uzniq, alors tura ma bɣiḍ ad teǧǧeḍ ar ticki, ad tɛiwdeɣ appel vidéo. Maɛlic, akken k-yeɛǧeb, c'est comme tu veux. C'est comme tu veux. Akken tebɣiḍ. Y a pas de problème, y a pas de problème. Y a pas, l'appel vidéo, ur rsiɣ ara trikul, aql-i ffɣeɣ-d. Xlaṣ, kemmel awal-ik. Dagi, i Luxembourg, alors, kemmel awal-ik kan, ihi. Xlaṣ. Nniɣ-ak-id, acu ara k-id-iniɣ? Nniɣ-ak-id, anɛam. Nniɣ-ak-id, l'équipe nationale, ass-agi yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ils ont bien joué, ils méritent, yeɛni, les 3 points. Ouais. Ur kiren ara. Ouais. La défense, elle était, tella tewjed. Au contraire, on a raté beaucoup de buts. Ouais. Win n Feghouli, win n Meḥrez, Ouais. Acu, Rebbi yekkes-asen un penalty i Sénégal. Pour les Sénégalais. Et tant mieux pour nous, alors. Oui, tant mieux pour nous, mais Rebbi yekkes-asen un penalty. Yekkes-asen, là, c'est un penalty évident. Tura nehder footballistique, a Dda Muḥ. Nekkni nebɣa l'équipe neɣ ara irebḥen, meɛna nehder footballistique, yeɛni, yekkes-asen un penalty. Oui. Plus, diɣ tam s-qqaren Ben Ɛemri. Il mérite deuxième carte jaune. Mi yesseḥbes akkenni le joueur-nni, netta niqal yettuli, normalement, dinna, parce que yusi s le genou. Oui. Alors, est-ce qu'il fait, il mérite normalement carton jaune, mais Oui, oui. Ula as-yefka ara le carton jaune, eh ben, tant mieux pour nous. Oui. Nekkni aql-aɣ 6 points, première place déjà, troisième équipe nationale qualifiée Oui. Au deuxième tour. Oui. Et Belmadi, diɣen, je pense qu'il a fait un bon travail, diɣen, malgré on l'a critiqué cwiya ɣef les supporters, i ten-yeǧǧan ad kecmen, et cetera. Mais quand même, il a fait, yeɛni, nettarra tura, kul yiwen s ḥeqq-is ad d-awah deg wanect-agi. Et il a fait un bon travail, il a fait un bon groupe. Yeɛni, j'ai remarqué diɣen, même les attaquants se font à la défense. Oui. Mi ara twaliḍ nekkini, yeɛni, bon, wagi nekk mačči d nekkini, mais ayen i d-nnan la chaîne beIN Sport-nni, yeɛni, nekkini sliɣ-asen, les grands joueurs-nni, les anciens entraîneurs, nnan-ak belli mi Tunes tuɣal ara ad yaṭaki à la défense. Yenna-yasen, c'est la première fois nwala Belaïli tuɣal-d parce que ixdem-as Belmadi, c'est-à-dire un concurrent. Oui, oui. Un concurrent, c'est qui ? C'est amesxar Yassine Brahimi. Yeɛni, lukan tuɣal à la défense, ad tekcem akini, c'est-à-dire, c'est bien, acu yexdem. Yeɛni, kul yiwen ixdem-as un concurrent-ines. Oui. J'ai remarqué. Oui. Eh ben, tant mieux pour l'équipe nationale, u ncallah ad ternu tkemmel akka-agi-nak, Oui. am akken le slogan-nni, nḥiwhum gaaɛ, nekkni ad sen-nini ad nerbeḥ-hum gaaɛ. Akken ad iniɣ deg wanect-agi-nak. D awal lɛali, wallah, d ṣṣeḥ. Nerbeḥ-hum gaaɛ. JSK, a Dda Muḥ, ad teǧǧeɣ kan akka-agi-nak pour l'instant, ad préparer iman-nsen, ad ɣ-d-awin les joueurs. J'ai rien à dire. Ibn Khalifa, je crois belli yebɣa ad iruḥ, yebɣa ad yeqqim i la JSK. Absolument. Sɛiɣ akka-agi-nak, c'est des ressources, c'est pas officiel, officiel. Oui. Netta yenna-yasen lukan ur yi-tettaǧǧam ara i la JSK, yeɛni ur ttruḥuɣ ara, mais je pense, même le Paradou, atan yebɣa, waqil, yebɣa ad t-yerr la JSK. Yeɛni, les sources-agi ki, waqil, walan belli sɛan ara le choix. Oui, oui. Bon, parce que yenna-yas, nekkini ayen i sliɣ akka-agi-nak, yeɛni, les ressources-agi, les sources i d-wwiɣ Alger, comme quoi yenna-yas, nekkini yekcem utar les problèmes-nwen, Oui. i tesɛam gar-awen, nekkini je suis un joueur, bɣiɣ ad qqimeɣ, tceggɛem-iyi à la JSK. Ufiɣ iman-iw dinna, ǧǧiwet-iyi dinna. Yenna-yasen, après, yenna-yasen, tura ma d iṣurdiyen, yenna-yasen, msefhamut yid-sen ɣef iṣurdiyen. Oui, oui. Yenna-yasen, mačči tura nekkini ay tceggɛem à un autre club, il faut, diɣen, il faut qu'ad xedmeɣ un groupe, il faut qu'ay yissinen les supporters, il faut qu'ad... Absolument. Yenna-yasen, tura mačči ɣef les problèmes-nwen, nekkini, vous allez gâcher ma carrière, parce que ayɣer tesɛam des problèmes gar-awen. Oui, oui. Alors, nekkini, les sources-agi-inek i sɛiɣ-tent, yeɛni, tzemreḍ ad tiniḍ, a Dda Muḥ, 80%, 95, 90%, c'est réel, yeɛni, mačči d lekdeb. Oui, oui. Ncallah ad yeqqim. Ncallah, ncallah ad yeqqim la JSK. Nekkini ṣṣeḥ, wala ḥemmleɣ aqcic-nni. Mačči d aqcic, yeɛni, i yettkellufuyen. Toujours, il est gentil, simple. Yettaɣ awal, et il a pas beaucoup de cartons jaunes. C'est quelqu'un de posé. Mačči am wiyaḍ. Oui. Alors, acu ara k-iniɣ? Nekkini, awi-d ukan, ncallah, ad ilin les responsables n Paradou. Absolument. Ad ǧǧen i la JSK, tura ad ǧǧen les problèmes i sɛan netta d Crif Mellal à côté. Oui. Ad walin l'avenir n ujwar-agi-inek. Absolument. Tura ma yebɣa ad yeqqim i la JSK, ayɣer meskin ad ḥermen? Absolument. Meskin la JSK, yeɛni, kif aman-is les supporters, même les supporters, yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ, a Dda Muḥ, 99% jusqu'à 100% les supporters de la JSK ḥemmlen Ben Khalifa. Ḥemmlen, ḥemmlen. C'est pas quelqu'un. Tura ḥemmlen, yeɛni, ad d-nini acu yellan, a Dda Muḥ. Oui, oui. Yeɛni, ḥseb les supporters. Pardon. Ḥseb les supporters n la JSK, ad k-id-ḥemmlen takuk. Oui. Alors, tura, i leɛnaya-k, il faut qu'ad ɣ-ǧǧen, ad ɣ-ǧǧen. Mačči tura ɣef liǧal les problèmes, ad tkecmen abɛaḍ, yeɛni ɣef liǧal les problèmes i yellan gar-asen. Oui, oui. Mais ma twaliḍ a Naṣer, akka le nombre akk n joueurs i d-tewwi sya u sya la JSK, c'est pas une sorte de sélection nationale i texdem? Wallah, a Dda Muḥ, ayen i texdem yelha, c'est professionnel. C'est une sélection, c'est une sélection nationale i texdem. Parce que tewwi-d dans plusieurs clubs, Tewwi-d diɣen très bons joueurs, c'est une sélection nationale des locaux. Parce que dakini akk en général. A Dda Muḥ, nutni xedmen leḥsab-nsen i la Champions League, en même temps, ur sɛun ara les problèmes n la Ligue. Oui, oui. Reporter des matchs, neɣ mi ara sɛun un match en Afrique, la Ligue ad sen-tini, il faut que dans 24 heures, il faut que tleɛbem le match-nwen. Alors, yeɛni, ils ont pris en précaution, akken qqaren, yeɛni, à l'avance, i wakken ma yella sɛan un match à 48 heures, neɣ, yeɛni, y a pas de problème. Ma yella des joueurs i iruḥen ɣer l'Afrique, ad sɛun des joueurs ara ileɛben championnat n Lezzayer, neɣ la Coupe d'Algérie, neɣ acu ara ileɛben. Absolument. C'est bien. Yeɛni, walaɣ belli yuɣal-d Ben Crifa. Oui. Lɛali, yessen axxam. Oui. Yessen kif lḥu la JSK. Absolument. En même temps, Buxencuc yuɣal-d. Alors, ar Ɛeddadi, plus Banuḥ. Oui. Wiyaḍ ur ten-ssineɣ ara, yeɛni, Rnan-d wayeḍ inattendu diɣen, a Naṣer, ah. Rnan-d waki, rnan-d un autre joueur, il vient de s'engager pour 3 ans. Qqaren-as Younes Bouatil, l'ASM waqila. Donc, voilà, c'est un septième joueur, non, septième, non, huitième joueur. Voilà. Avec Bouchenchouch, ça fait huit. Avec Ben Khalifa, ça fait neuf. Yelha, yelha. Voilà. Tura, acu ara k-iniɣ, akka-gini, yeɛni, wakken les joueurs i ileɛben ad walin belli diɣen, belli ma tecmixeḍ ara tricot-inek, yella le remplaçant-inek. Absolument. Ma yella tettqliliḥeḍ, yella le remplaçant-inek. Absolument. Yeɛni, ma tebdiḍ ad tleɛbeḍ correct, Allah ibarek, ad tcemmxeḍ tricot akken neqqar nekkni. Allah ibarek. Ma ulac, rfed lkaba-inek truḥeḍ. Oui, absolument. Lḥaǧa yelhan, akka meqqar ad tili la concurrence. Oui. Yerna ad yeḥmu, akken neqqar nekkni, useqqi gar-asen. Oui. Anwa ara ileɛben. Oui. Dɣa, lḥaǧa lɛali, lḥaǧa lɛali. Absolument. Ad sen-iniɣ i les dirigeants-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aql-aɣ toujours, voilà. On n'est pas là pour vous critiquer, yeɛni pour critiquer. Nekkni ma nwali lḥaǧa telha, yeɛni, on la salue. Ad tt-id-nini. Yeɛni, tikwal nettwali akka dima leḥwayeǧ, yeɛni, mačči fuḥit, mais c'est-à-dire trop. Nhedder-d, meɛna ulaḥ d acu neɣ nesɛa un complot fell-awen, neɣ ɣef la JSK, neɣ ayen nettḥussu. D aya kan, mačči, yeɛni, on n'est pas là pour vous critiquer, neɣ ad nehder fell-awen yir lehdur. Nekkni nḥemmel-iken kenwi, nḥemmel la JSK en même temps. Yeɛni, pour l'instant, kenwi, vous êtes à la tête de la JSK. Yeɛni, akken qqaren nekkni s taɛrabt, Alger ḍalem wala meḍlum, rana murakum. Absolument. D aya kan. Yeɛni, tura tadwilt-agi nxeddem-itt-id. Llan widak, bon, ttruḥun ar leḥwayeǧ i ifuḥen, ini-asen ad ken-yehdu Rebbi. Leḥwayeǧ n racisme, leḥwayeǧ akka. Xḍut-aɣ deg-sen. Ma tebɣam ad navansi ar zdat, xḍut-aɣ lehdur-agi, wagi d aɛrab, wagi d acerqi, wagi d aqbayli. Parce que nekkini, ad k-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥ, sɛiɣ imeddukal-iw d iɛraben, ḥemmlen la JSK. La JSK-agi mačči ḥaca Leqbayel. Bien sûr. Ssneɣ imeddukal-iw, yeɛni, un peu partout, zedɣen i Ǧiǧel, zedɣen i Beskra. C'est des Algérois, ḥemmlen la JSK. Absolument. Mačči tura la JSK-agi Leqbayel kan weḥd-sen. Ula nesɛa les supporters nekkni dans les 48 wilayas, plus sans oublier a Dda Muḥ, le monde entier, aql-aɣ partout nekkni. D ṣṣeḥ. Yak ara twaliḍ ara k-id-ssawalen i Kanada, i Bruxelles, i Paris, ara d-ssawalen i l'Espagne, la Suisse, l'Italie, l'Italie, nekkini aql-i Luxembourg, ara d-ssawalen i l'Allemagne, ara k-id-ssawalen, je crois, yiwen ubrid i l'Ukraine, neɣ amek akken i d-issawel. Oui, oui. La, partout, il faut que nekkni a Dda Muḥ, il faut que ad civiliser cwiya, xḍun lehdur-agi, quoi. Wa akka, wa d acebḥan, wa d aberkan, wa. D ayen kan ad d-iniɣ, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Naṣer. Merci a Naṣer. Merci a Naṣer, mi d-tessawleḍ. Voilà, donc yeqqel-d le son. Ẓriɣ Takfarinas, balak ma ad d-yessiwel Takfarinas, neɣ ad ssiwleɣ. Takfarinas, Takfarinas, anda-k, anda-t nnumru-nni-inek, Takfarinas? Allô? Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Aniwa? Anwa? Salem, Salem, c'est la Lorraine. Lɛeslama-k a Salem, la Lorraine. Lorraine, Lorraine Cher, akka i s-qqaren waqila, neɣ xaṭi? Ah, la Lorraine, oui. Oui, oui. Lɛeslama-k a Salem. Yesselmek, yesselmek. Amek, d acu ara d-tiniḍ? D acu? D acu ara d-tiniḍ? La JSK atan texdem deux recrutements ass-agi officiellement. Deux recrutements, oui. Nwala le retour Ben Cherifa. Oui. Donc c'est quelque chose de bien, un ancien, en plus un bon joueur. Oui. Et surtout 3 ans, 3 ans de contrat, c'est bien. Oui. Umbeɛd le jeune akken Lazmo, wissen, atan nnan-d yelɛeb di Red Star dagi di Fransa, yadda la formation-ines di Lazmo, la réserve, l'MCO, Tajnant, wissen fell-as. Oui, inchallah, inchallah, il va réussir. Un autre jeune prometteur. Et surtout, daɛni, akken ad d-qqaren akka, apparemment, Ben Khalifa, apparemment, il va ad iqqim, wissen. Wissen, donc c'est bien. Inchallah ad d-yuɣal. Ouais, inchallah, surtout netta yebɣa ad iqqim. Il a apparemment plusieurs fois yexdem les interviews, yenna-yasen, bɣiɣ ad qqimeɣ, il fait la pression pour rester. Oui. Après, c'est la direction de la JSK qui doit faire le reste. Absolument. Certainement. Voilà. Même qqaren apparemment, Mellal, nnan-as, Zetchi, apparemment, yenna-yasen, il faut Mellal ad d-iruḥ ad inégocier. C'est un peu, c'est comme s'il veut demander l'impossible. Oui, oui. Indirectement. Mais après, nekkini, si c'est vrai, daɛni, si c'est vrai, au moins, Mellal, il pourra faire le geste pour les jeunes. Bon. Oui, oui. Neẓra, netta, ça, les problèmes et tout, mais après, c'est pour le jeune qui a montré qu'il va Absolument. de la JSK. C'est un geste pour ne pas le briser. Pour quelqu'un, i yeqqimen le forcing, ça fait bien longtemps, s neqqar walu, ad qqimeɣ kan di JSK, il a refusé de renouveler, il a refusé ad iruḥ plusieurs clubs di Lezzayer. Donc, pourquoi pas faire le geste qui. Après, ça reste toujours d ṛṛay. Bon, c'est un avis, entre guillemets. Voilà. D awal lɛali. Ouais. Sinon, atan ass-agi daɛni l'équipe nationale attan tefreḥ. Rebḥen-aɣ 1-0. Bon, c'est bien, c'est bien, l'équipe-nni, ça montre qu'il y a eu un travail, je dirais un travail psychologique. Il y a du sérieux quand même. Voilà. Absolument. Allô? Allô? Allô, la connexion. Les abcès, on les a crevés. Allô? Truḥ cwiya la connexion waqila ɣur-k. Ah. Nniɣ-ak, on a vu que tous les abcès étaient crevés de l'équipe-nni. Ma twaliḍ en jeu, plus ou moins un jeu collectif, surtout, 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 ma twaliḍ Meḥrez a yettdifandi. Oui. Les matchs i iɛeddan, on a vu que vraiment, Meḥrez, il défendait pas ce match-là. Il défendait, voilà, une bonne cohésion, même un jeu collectif, même au niveau de la défense. Même au niveau de la défense. Mondini, d'habitude, il fait des énormes erreurs. Tura, les deux matchs-agi, il a fait deux matchs propres. Absolument. Iqeɛɛed iman-is mliḥ. Voilà. Même les autres, même Feghouli, je crois, segmi yeṭṭaxer, il y a toutes les déclarations, mais un peu, ur d-yettban ara di la presse, umbeɛd le passage à vide-nni di l'Angleterre, ça l'a calmé. Même yuɣal, il fait du bon boulot sur le terrain, il part moins. Absolument. Ça, c'est bien. On voit. Inchallah, inchallah, j'espère que ad ruḥen un peu plus loin que ça, quoi. Inchallah, inchallah, il va nous faire rêver. Le défaut, c'est que c'était Attal. Oui. C'était Attal un peu, il était un peu à côté. Oui. Contre Mané, ben, après, dernier, en face de Mané, c'est pas n'importe qui. Icba-yi-d Rebbi, diɣen, iḥreṣ-it l'entraîneur. Yenna-yas, il faut rester en place, ur tteffeɣ ara ar zdat. Icba-d Rebbi. Oui, c'est des consignes. Je crois même mentalement, il était un peu out mentalement, xaṭac la première minute, mi iḍegga ballon, yadda-yas Mané, je crois, yeffeɣ si le match. Même le fait, yeffeɣ si le match, même défensivement, il était à côté, quasiment, win ad t-idriblin, ad yaddi fell-as. C'est pas rassurant, yak, défensivement, le match-agi. Absolument. Eh ben. Ouais. Voilà, voilà. Tanemmirt-ik a Salem. Ṣaḥa. Tanemmirt, à la prochaine, ncallah. Ṣaḥa. Aya, bqa ɛla xir a Salem. Tanemmirt-ik. Ad s-nsiwel i Takfarinas, essayer ad d-isawel zgelli, ur tɛedda ara la communication. On va essayer de l'obtenir. Ad s-nini, normalement, tɛedda tura. Ma yezmer ad ihḍer yid-neɣ. Azul, lɛeslama-k. Tselleḍ-iyi-d akka tura? Allô? Tselleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Ak-selleɣ, azul. Ah, twalaḍ. Twalaḍ tura. Acu s-txedmeḍ-agi, acu s-txedmeḍ-agi, xelḍeɣ-as lexyuḍ. Ah, xelḍen-iyi lexyuḍ, la, ça va pas, ussan-agi. Yeḥsel-awen i d-wwḍen lexyuḍ-nni waqila. Yeḥsel-awen. Ussan-agi, non, relancer système, yelḥa, lḥemdullah. Voilà. Ah, ṣṣawḍ, ṣṣawḍ, waqila, yeḥsel-awen waqila. Xedmeɣ-d l'appel vidéo-inek, akken nwali. Err-it-id vidéo, err-it-id. Voilà. Voilà. Nḥemmel akken nwali. Voilà. Nḥemmel akken nwali s l'appel vidéo. C'est fort. Amek? La JSK tikkelt-agi waqila. Twalaḍ, nniɣ-ak, nekk nniɣ-as, c'est une sélection nationale i yexdem. I yexdem Crif Mellal. Ah, d acu d-iqqim? Tura, les Africains-agi ma ṣeḥḥan cwiya, l'avant-centre lɛali mačči? Akked yiwen milieu de terrain. Ad sen-yettak cwiya les balles ar uqerru, ar iḍarren, ad ttmarkin. Oui. Akken walaɣ akkin-ya. Absolument. Ah, j'espère. Je suis content. Atan, je suis en train de, Dda Lmulud, sur Berbère TV, ihḍer-d ciṭṭaḥ, Lewnis-nni, Berbère TV. Isfehmed, les supporters, ilaq ad ten-iffeɣ leɛqel, ilaq, il faut se calmer un petit peu. On est en train de, on est dans la bonne voie. Oui. Bah, c'est, on est, enfin, Crif Mellal, il veut saboter, c'est tout simplement, mais ur zmiren ara. Ur zmiren ara, nekkni, ur zmiren ara. Xedmen akken i sen-yehwa. Absolument. D'abord. Oui, oui, oui. Alors, là, akken nwala, akken normalement, un bon entraîneur, plus des, quand même, on essaie de faire, même win, l'ancien joueur, là, JSK, win, CSC, atan, Ben Cherifa, rnan-d wayeḍ. Ben Cherifa, en plus, il y a un autre joueur, qqaren-as Younes Bouakil. Bouakil, c'est un autre joueur. Younes Bouakil. Lazmo, waqila, Lazmo, oui. Lazmo, mais iɛedda-d aṭas, ilɛeb même dinna, waqila i Fransa, ilɛeb avec Red Star. D acu, imir yesɛa 19 n sna. Aql-ak d Indiens dagi, mačči Fransa i lliɣ. Ah, mačči ḥeqqa, nniɣ-ak-in dinna. Dinna. Aql-ak d Indiens dagi, Kanada. Aql-ak Kanada. Arrif, arrif-ik. Voilà, tura. Ah, non, c'est un jeune de 22 ans, ouais, c'est vrai, ouais, c'est vrai. D lɛali-t, apparemment, enfin, imi twala sa première photo, il inspire quand même du sérieux, on sent bien, il est adulte, il sent bien, il semble être un bon joueur. Ah, voilà, bien, alors que je vois que quand même ça va commencer, là, on va attendre les Africains, les gars, am nekkni, les Africains, quand même, les Africains, les gars, ad lhun, pour le, parce que c'est vrai, ilaq yiwen la défense, yiwen i l'attaque, akked ṛṛay, ɛla kulli ḥal, akked le gardien. Ilaq ad d-awin un bon gardien. Nekkini ẓriɣ, c'est mon point de vue, hein. Oui, oui, oui. Axaṭer Dda Muḥend, ad nehḍer akkagi. D'ici, ma yuɣal championnat, nuɣal la Ligue des Champions, on va parler de ça. Acu ay yettawla? Parce que nekkini, wala, il manque un gardien. Oui. Ẓriɣ. Tura, ɣur-sen i tella teswiɛt. Ɣur-sen i yella, d ṣṣeḥ. Il faut qu'il pense à un gardien, d ṣṣeḥ. Il faut qu'il pense, parce que Salhi, tikwal teṭṭef aqerru-inu, faut dire la vérité, l'année passée, hein. Oui. Peut-être il passe des, parce que chaque joueur, il passe des passages à vide. Absolument. Dans le football, c'est comme ça. On peut passer dans un passage à vide, on peut rien faire. Mais il faut un gardien qui fait la concurrence à Salhi. Oui, oui. Yiwwas d wagi, yiwwas d wihin. Tura, qqaren, on va faire deux équipes. Une équipe pour la Ligue des Champions, une équipe pour le championnat. Absolument. Oui, oui. Oui. Alors, ilaq un gardien, un bon gardien. Absolument. Absolument. Ẓer, akken d ṛṛay-iw, c'est mon point de vue. Non, d awal lɛali, normal. Football, akken qqaren, akken ttwaliɣ, akken ssneɣ. C'est normal, c'est normal. Mais ilaq un bon gardien, ilaq un bon gardien, ad s-ixdem la concurrence. Absolument. Tura mi yewwi-d amkan-is, yiwwas d netta, yiwwas d winna, et puis c'est ça. Et la JSK, elle a toujours des bons gardiens. Ma teṭṭfeḍ keččini s Rabaḥ, ma teṭṭfeḍ Mara, ma teṭṭfeḍ Ḥamnad, ma teṭṭfeḍ Bergiga, ma teṭṭfeḍ smis winna Burara, winna gnat Icawiyen, Burara. C'est des bons gardiens, warrac-nni. Absolument. Warrac-nni. Absolument. Ama, il y avait toujours des bons gardiens à la JSK. Absolument. Enfin, espérons qu'ad d-rnun un bon gardien. Voilà. Tura d ṛṛay-iw, a Sidi Acref Mellal, tikwal yettḥessis-iyi-d cwiya, xaṭer ma ssneɣ ixeddem les interviews, gnat Berbère TV, yettḥessis-iyi. Parce que yettabaɛ-d l'émission-agi, a Dda Muḥend, ẓriɣ. Wallah, ma ẓriɣ, normalement yettabaɛ-itt. Yessawel-ay-d, a Dda Muḥend, yessawel-ay-d, yettabaɛ-itt. Yaba yessawel-d yiwen ubrid par hasard kan, ya, anda teẓriḍ. Ma yettabaɛ-d, on lui demande. Xaṭer, même Dda Lmulud yettabaɛ-itt. Ah, semḥ. Semḥ. On va faire un test. On va faire un test. Ad s-ndemandi ad ɣ-d-yessiwel, ad ɣ-d-yefk un bilan kan akka général, s tin leɛqel kan, amek, Ok, alors, a Dda Lmulud, Crif Mellal, monsieur Crif Mellal, xaṭer Crif Mellal, yiwen deg-sen ad ɣ-d-yessiwel. Dda Crif. Alors, monsieur Khalif, ma tesliḍ-d, sawel-aɣ, efk-aɣ-d ṛṛay-ik, efk-d tikti-k. Voilà. Efk-aɣ-d un point de situation ɣef winnat, ɣef lmerkaṭu-yakini, armi yessaweḍ ar dakini, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ, les Africains, ar wanda s-teddu taluft, sans donner, on va pas le mettre mal à l'aise, c'est-à-dire ad aɣ-id-yini kan akka globalement. Bla ma yella winnat, c'est-à-dire, bla ma yefka-yaɣ-d une précision, anwa ara d-yawi, neɣ exactement, pour laisser les choses discrètes. Mais il va rassurer, ma yezmer ad d-yessiwel, mreḥba yis-s, ama d netta, ama d Mass Ɛibud, ama d abɛaḍ nniḍen. La JSK, ma tecfiḍ, toujours la JSK, elle a gagné des titres. On avait un bon stoppeur, un bon milieu de terrain et un attaquant. Absolument. Hein? Oui, oui. Asmi yella Ɛibud, Dali avant-centre. Absolument. Milieu de terrain, ok, milieu de terrain, Sani. Un bon gardien deffir Serbaḥ. Yella Serbaḥ, Serbaḥ, Sani, on parle pas, Serbaḥ, c'est un bon gardien, Serbaḥ. Absolument. Uqbel-is yella wayeḍ, diɣen yella d'autres gardiens n la JSK, cfiɣ, Tahir, normalement, cfiɣ, ma ur ttuɣ ara. Yella win, Meḥrez, win ma tecfiḍ Meḥrez-nni, l'entraîneur des gardiens, ma tecfiḍ. Yella. Absolument. Yella, non? Oui. Wala ma cfiɣ, wala ma cfiɣ. Cfiɣ kan win ḥemmleɣ mliḥ. Yeclef-it iruḥ uqcic-nni arabe, je sais pas, iruḥ-d, il s'adapte, Tizi Ouzou, tout ça, après, il était gardien de but, après, yuɣal entraîneur. Nekk ad k-id-mleɣ kan l'équipe-inu i ttabaɛeɣ, i ḥemmleɣ, yeɛni. Akken s učamar, s učamar akken. Awa, nekk cfiɣ-d la génération, l'équipe type, Serbaḥ, Mengelti, Larbas, Ḥanaci, Ɛibud, Ɛennan, le 7, le 7, ttuɣ anwa le 7-nni, umbeɛd 8 Baris, 9 Dali, le 10, le 10, le 10, anwa akkenni le 10 ttuɣ, ma d Dawdi neɣ anwa nniḍen, voilà. Ils m'ont marqué, wikini, c'est une équipe vraiment très forte. Ah, même nekkni nesɛa Lɛeǧǧaǧ, Lɛumagi, la Boubret, c'est des bons joueurs, hein, Lɛumagi. Yella même Qasi, Lɛumagi, la, kina c'est ma génération widak, Ḥamnad, la Adɣir, Adɣir, c'est Adɣir, absolument. Ɣir ma yeṭṭef la défense ur tettbujed ara, ila ḥeffaf. D ṣṣeḥ, dɣi il a marqué son passage i la JSK. Meskin, tkan-as la Coupe d'Afrique, ma tecfiḍ, 90. Oui, dɣi. Après, il s'est blessé dinna meskin, après, sawlen-as i Abderrahman, ma tecfiḍ ciṭuḥ. Aṭas les joueurs i tesɛa la JSK. À l'équipe nationale, hein? Aṭas i tesɛa les noms, ih. Ila Sadmi, ila Meddan, ila Fergani, ila wikini, c'est de grands noms de la JSK, hein. Ah ouais, Mennad, Mennad, surtout Mennad, Mennad, moi je suis rasé de quand même. Mennad, Ḥeffaf, Meftaḥ. Ḥeffaf, voilà, Ḥeffaf. Meftaḥ, Baydac, Baydac, ila Laǧaǧ, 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 Laǧaǧ. Laǧaǧ. Voilà. Eh oui, qwan, qwan. Ah, c'est une... Ah ouais, qwan, non, non, non. Mais cette année, Dda Muḥend, ad tekfu awal-iw, cette année, quand même, je pense qu'on peut faire quelque chose. J'ai un pressentiment, atan waqila Dumani iruḥ, Kab. Ma twala. Atan i Burj Buɛrariǧ. Franck Dumas yestenya i Burj Buɛrariǧ pour une année. Avec option. Ma yeɛǧeb-as lḥal ad yeqqim. Bon courage, bonne chance. Bien sûr, on lui souhaite bon courage. Voilà. On lui souhaite tout le bien. Mais la JSK, c'est la JSK, hein. Nekkni, la JSK, supporter, Dda Muḥend. Ah ouais. On n'est pas hypocrite, hein. La JSK. Absolument, absolument. D awal lɛali. Alors, on lui souhaite bon courage, bonne chance pour sa nouvelle mission. Mais nekkni, amek i qqaren Lwennas, lawam-agi, ay adrar ay uccen. Yettruḥ-d ɣer Fransa. Oui. Après, yettqelliq. Après, s-qqaren, ma teqqimeḍ d Lwennas. As-yeɛfu Rebbi, atan meskin, 25 i da. As-yeɛfu Rebbi. Qqaren-as, a Dda Lwennas, amek akka-agi, ma teqqimeḍ di Fransa, ma ur tettuɣaleḍ ara. As-ixemmem akka. Ay adrar ay uccen. Adrar yettɛic ara bla uccen, uccen yettɛic ara bla adrar. A Dda Muḥend. D ṣṣeḥ. D netta akka. Ayt Mengellat. D netta akka, la JSK kan, a Dda Muḥend. Ayt Mengellat, ẓriɣ amek i s-yenna. Ayt Mengellat la iḍekkeṛ belxir, akken qqaren akka, ad t-id-nḍekkeṛ s lxir, daymen. Yettaǧǧa-d awalen, yenna-yak, lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar. Lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar. D afrux kan i d as-semman. Ma ur yesɛi ara adrar d afrux, am tmerqemt neɣ am yiccer. Am iẓiwec, am ubxu, ma teqqarem-as tamzikt, am ubxu. Aẓiwec, iẓiwec. Awal lɛali i d-yenna, vraiment, d ṣṣeḥ, ma ixuṣṣ-ik wedrar. D afrux kan i s-ssawalen. Alors, ma txuṣṣ la JSK, akka, nekkni, akka, ixuṣṣ-aɣ wedrar. Oui. Lɣerba, ixuṣṣ-aɣ wedrar, mais acu ara txedmeḍ? Mais la JSK, cette année, je pense que ma ǧǧan-aɣ tranquille, axaṭer on sait jamais avec qui, d'ailleurs, ma ǧǧan-aɣ tranquille, je pense. Ini-as, même la Coupe d'Afrique, on va être loin, on va aller loin. Inchallah. Mais nekk ad sen-iniɣ, d ṛṛay-iw, ɛla kulli ḥal, ad sen-iniɣ, isem-is, l'équipe, isem-is, l'équipe Mulud, Dda Lmulud. Oui. Le gardien, s'il vous plaît, xemmet ciṭṭaḥ ɣef le gardien. Mačči nekk ad awen-d-fken lxedma-nwen. Mais je pense qu'on a besoin d'un bon gardien pour l'Afrique et pour la compétition. Inchallah. Akka, Dda Muḥend, ad ǧǧeɣ Racid, sawalen, parce que c'est, ara d-sawalen, après, yettkupi ukli. Maɛlic. Atan l'essentiel, on a réglé le problème. Tanemmirt. Allez, Dda Muḥend, merci. Tanemmirt. Ttḥadar iman-ik, afud igerrzen, ar deffir n wass-agi. Ar tufat. Tanemmirt-ik. Merci a Takfarinas. Allez, ttḥadar iman-ik, a Dda Muḥend, ttḥadar iman-ik, a. Tanemmirt. Merci Takfarinas. Takfarinas i ɣ-d-issawlen di Montréal, di Lkanada. Tanemmirt-is, yettak-id daymen yid-neɣ, d aḥbib-nneɣ, d aḥbib n l'émission. Am netta, am Naṣer, am Amal, di Lyon, am Mexluf, Mexluf, acḥal akka ur k-nesla ara Mexluf, c'est pas normal. Anda terriḍ a Si Mexluf, di Lkanada, yessawal-aɣ-id, tineggura-yagi yessusem. Llan wid diɣen i d-issawalen, Meḥmud yessawel-aɣ-id tura, atan yeḥbes, ur d-iɛawed ara. Bon, tura on a réglé ayen, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, nezmer ad neqqim ad nernu akkagi, ad nernu kra n lweqt, d acu ay teǧǧem kan, on va faire une petite pause, une petite pause, ad d-awiɣ ciṭṭaḥ n waman ad ten-sweɣ, bac pour tenir un peu plus. Donc, ay teǧǧem dqiqa, ad d-awiɣ une petite pause, ad d-awiɣ ciṭṭaḥ n waman ad ten-sweɣ, wa ad nkemmlet l'émission akini s lferḥ d ameqqran yid-wen. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s taɣect-agi. Voilà, nettkemmil di tedwilt-nneɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ yelli, micro ouvert, 07 72 13 88 88. Tzemrem ad d-tessiwlem ar dakini. Niqal nesɛa un petit problème. Donc, on l'a réglé. D acu l'annonce n wass-agi tamezwarut, tarbaɛt taɣelnawt terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, zdat tin n Sénégal. D iswi i d-yewwi, donc, Belaïli, un très beau but. Akken t-id-yenna Naṣer, c'est vrai, Sénégal terraté l'occasion d'égaliser, amer s-yefka l'arbitre un penalty, un vrai penalty, lḥaqiqa, ujwar-ines ssaḍen-t sin, pris en étau akken i sɣeḍlen-t i 18 mètres. Mais tant mieux, terbeḥ tmurt-nneɣ. Newwi-d ɣef la JSK, donc, d acu i d-newwi ɣef la JSK? Nenna-d atan officiellement, il a recruté, yeqqel-d Ben Chérifa, yuɣal-d ad yekki di la JSK pour 3 ans, donc, yestenya officiellement la JSK pour 3 ans. Akken diɣen i d-terna yiwen uleɛɛab nniḍen la JSK, wakini d Yunes Buɛkil, ileɛben di l'ASMO Wehran, donc, yestenya ula d netta, donc, ça fait quand même acḥal, waḥed n sebɛa neɣ tmanya tura les joueurs i d-tewwi la JSK, u mazal les Africains, ad d-rnu les Africains, donc il aura fait un maximum de recrutement, la JSK. Nesmekta-d belli ad d-tili ad yili uheggi neɣ un stage di Zekri, tɣiwant n Zekri, rrif Iɛeẓẓugen, gar Iɛeẓẓugen, Iɛekkuren, akked, ruḥ akkenni ɣer tama Uẓeffun akkin. Donc, ad sɛeddin dihina 9 yyam. Donc une préparation deg umkan-nni ɛlay cwiya. En même temps, c'est un endroit de verdure, donc d lɣaba tameqqrant, Ɛekkuren, icudden akkenni ama d Akfadu. Donc ad fakken stage akkin le 8 juillet, donc du 29 au 8 juillet, u syin akkin ad awin abrid n Fransa pour un stage di Évian, di Évian. Newwi-d ɣef Ben Xlifa, nenna-d belli tamsalt mazal tɛelleq, ur tefra ara, officiellement ur tefra ara, meɛna les intentions, elles sont claires. La JSK, elle veut le maintenir, il n'y a pas de problème. D acu, ṣḥab le Paradou ur bɣan ara, meɛna Ben Xlifa, netta yeɛǧeb-as kan ad yelɛeb i la JSK, neɣ ma ulac ad yeqqim i le Paradou, akka, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-ak akkagi. Cetti mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib ma iruḥ neɣ xaṭi ɣer Tunes, donc l'ES Tunis. Nettraǧu ad d-ibin amek. Ẓer wi d-issawalen. Nẓer wi d-issawalen. Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Azul fell-ak. Azul, lɛeslama-k, aniwa? Ah, d Ɛmiruc. Ɛmiruc, lɛeslama-k a Ɛmiruc. Ça va, Ɛmiruc? Labas. Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-in- Ana kan problème kan, ajwan Ben Xlifa-nni ma t-id-awin, ad t-id-ttawin ara. Normalement, bɣan ad t-id-awin la JSK, mais mazal tɛelleq temsalt, mazal ur d-teffiɣ ara s wudem unṣib ma d-iruḥ neɣ mazal. Mazal. Ncallah ya Rebbi ɛzizen ad t-id-awin, parce que nekkni nectaq-it. Parce que iḥemmel Leqbayel mliḥ, mi iruḥ akken yettru meskin. D ṣṣeḥ, bien sûr. Ah oui, yebɣa netta, yebɣa ad yeqqim i la JSK, ah. Voilà, akka, parce que di Paradou waqila ḥwin-t waqila. Akka i teqqar, akka ḥwin. Eh ben, oui, oui, oui. C'est malheureux. Même sliɣ Ɛibud ini-as waqila ad naɣ lkunṭra-nni-ines, ur ẓriɣ ara amek. Akka i d-yeffeɣ. Akka i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d wawal akini, Ɛibud, ini-as ttraǧun ad d-yuɣal Zetchi i Maṣer bac ad ruḥen ad hedren yid-s. Voilà. Mais atan Lezzayer terbeḥ 1-0. Voilà, atan terbeḥ 1-0. D acu i twalaḍ? Twalaḍ lmatch akkit? Ba, ak-d-iniɣ ɛeṭṭal 1-0, ass-agi ulac-it akk, i d-iban ara même pas. Ah oui, hein? Yeɛya. Ara, mačči mayna. Am yumayna yelɛeb bien, ass-agi ur ẓriɣ ara amek i t-ḥerṣen akka. Ouais, ouais. Icebbeḥ Rebbi akken twala kan d l'entraîneur i ḥerṣen, ẓriɣ. Voilà, icebbeḥ, oui, nekk icebbeḥ-d Rebbi, ḥerṣ-it, yenna-yas ur ttbuj ara ar zdat aṭas. Voilà, parce que tabaɛeɣ-d l'émission-nni. Ouais, ouais. D ayen i d-yeḍran. Ncallah, ya Rebbi kan ad d-awin iberkanen-nni, d aya. Ncallah. Même waqila point de win siyasi, zik-nni i yelɛeb ar JSK. Oui, oui, Ben Crifa waqila. Ben Crifa. Ben Crifa, dayen, yeqqel-d pour 3 ans. Ah, oui. Anwa? Les joueurs nniḍen, acḥal i stenyan merra? Stenyan 3 snin akkit. Ah ouais. Ah oui, Ben Crifa 3 snin, yerna-d wayeḍ un autre joueur, qqaren-as Yunes Buɛkil, yestenya 3 snin diɣen. Voilà. Ẓriɣ, parce que tabaɛeɣ-d l'émission-nni, tella akken. Voilà. Umbeɛd, teqqim panne micro-nni, ẓriɣ ara amek. Ah, tura. Ula l'affaire ulac. Ulac ṣṣut. Tura dayen irregli, irregli, y a pas de problème. Ah, wallah, surtout kečč d argaz lɛali, ilaq ara ad teqqimeḍ accompagné. Normalement, ad tafeḍ kulci ihegga. Dayen, maɛlic, ad nexdem akken nezmer u xlaṣ. La, wa kečč d argaz lɛali, keččini. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik. Tugar fell-ak. Tanemmirt-ik. Ncallah, ad d-awin iberkanen-agi-ni, d aya. Ncallah. Ttwaliɣ les joueurs-agi d-wwin akka yelha. Yelha, ha? Ha? Eh ben, très bien, ihi. Ah, voilà. Akka. Tanemmirt-ik. Belɛuquba-nni amek? Mazal, mazal ur d-yeffiɣ walu. Allah, akka k-d-iniɣ, ki, mi d-keččem ara mellal, cfa Rebbi cwiya kan. Ilaq ad yili lhiba, ad yili kullec. Ah, de toute façon, tamsalt ad tefru s tin leɛqel, ncallah, u xlaṣ, d ayen neḍmeɛ nekni. Ncallah, ad tuɣal ad tseggem, ad tuɣal ad telɛeb championnat, ad telɛeb akka la Coupe d'Afrique, ad twenneɛ bien JSK. Absolument, ncallah. Ma mektina, ad twenneɛ bien, ad tiliḍ. Tfehmeḍ, ad tiliḍ tnecraḥ, Allah ibarek. Tanemmirt-ik, merci, merci beaucoup. Tanemmirt. Akka ǧǧiɣ wiyaḍ ad d-siwlen. Ṣaḥa. Tanemmirt, aya, beslama. Bonne nuit, aya, bonne nuit. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Beslama. Donc, akka, Ɛmiruc i ɣ-d-iwwin awal, ad smektiɣ kan la JSK tlibira kra n les joueurs, Kabari, Ayt Mrabet, Amauc, Slama, Ayt Yidir akked Uci, u ad terḍel Rennay akked Belqasmi i trebbuyaɛ nniḍen, ad terḍel, meɛna-s zemren ad d-uɣalen mbeɛd. Donc, d wiki d les informations i d-nxeyyer ass-akini, surfet-aɣ kan les problèmes akini, réglé normalement, sya ad réglé au maximum kra les problèmes aki techniques i d-ittuɣalen, tiswiɛin d la connexion diri-tt, tiswiɛin d le son, ass-aki twalam d le son, diɣenni, xas le son yetteffeɣ ɣur-neɣ, wid i ɣ-d-issawalen ur s-nsell ara, ur ɣ-d-sellen ara, le retour, imi ara d-heddren yid-neɣ. Donc, ça pose problème. Mais, inchallah, tura, akkagi, on a réglé le problème. Ar zdat, ad telḥu akken iwata l'émission. Mkul ma yella kra n wejdid, ad t-id-nawi s wudem unṣib dakini, ad d-nehder fell-as. Imi nɛawed système, je comprends, yella un problème. Donc, on a relancé, tleḥḥu, il y a pas de problème, voilà. D ayen kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad nkemmel akka ciṭuḥ, ma ulac, ad neḥbes dakini. Tura ma yessawel-d wi yebɣan ad d-yessiwel akka tura, c'est bon, ma ulac, on sera obligé d'arrêter l'émission. Ad nuɣal azekka ɣef winnat. Ad d-iniɣ kan une information akkagi, Tizi Uzzu, i tikkelt nniḍen, teffeɣ-d d tamezwarut di les résultats n BEM avec un taux de réussite de 89,79%. Voilà, donc, tuli terbaɛt, tuli même les résultats scolaires, tuli la wilaya n Tizi Uzzu, tamurt n Leqbayel, bien sûr, llant lwilaya n Bgayet, Bwira, akked yeɛni tamurt n Leqbayel tewseɛ, di tmurt n Lezzayer, bien sûr, voilà, donc, d waki kan i bɣiɣ wen-t-id-iniɣ imahat ass-akini. Donc, on a annoncé le recrutement, le retour, recours et recrutement, donc, Ben Cherifa, yeqqel-d ɣer la JSK, voilà, Walid Ben Cherifa, yeqqel-d pour 3 ans ɣer la JSK, akken daɣen i d-tewwi alɛab nniḍen, Yunes Buɛkil, tewwi-t-id la JSK. Tameddit-akini daɣen i d-yewweḍ winnat, amek i s-qqaren, Guillaume Mulac, win ara yeskelfen, le directeur du centre de formation, responsable des catégories de jeunes. Donc, yewweḍ-d tameddit-akini ɣef 8, ɣef 9 ɣer 10 i d-yewweḍ ɣer l'aéroport international n Lezzayer, anda i d-yettwasteqbel sɣur imḍebbren n la JSK, donc, ad d-yaweḍ ar dayakini deg yiḍ akini, ad d-yaweḍ ar dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu, ur yelli ara yewweḍ-d déjà akkagi. Donc, voilà, lɛeslama-s, il va faire le travail nécessaire pour la JSK. Ncallah, ad d-yawi yid-s lxir, ladɣa ilmeẓyen yettɛellimen le football, bac ad d-afen abrid ad srifgen ar l'Europe, ad ruḥen ad leɛben dans de grandes équipes à l'étranger, parce que tura le football, la pratique du sport, le football surtout, c'est de lxedma am tayeḍ, c'est du professionnalisme, llan wid i tt-ixeddmen, c'est un vrai métier. Parce que icudd ɣer wayen mi qqaren le spectacle. Donc le spectacle, am chanteur, am winnat, il produit un spectacle, il est payé pour ça. Donc wid yesɛan les capacités bac ad iɣenni, akken ad iɣenni, wid yesɛan la capacité ad ilɛeb le football, yesɛa l'intelligence, comment dribbler, comment ad yawi le but, neɣ amek ara yeddafeɛ, amek ara yuqem, kul yiwen d acu le poste i d wimi yezmer. Donc c'est du professionnalisme. Llan wid yettfazen, ineǧḥen deg winnat, le football akini, u rebḥen tudert-nsen akken yettlaqa, voilà. D acu, yella leɛtab, ḥadret ad as-tinim yeshel. Être footballeur, c'est pas facile, c'est pas un métier de tout repos akken qqaren. Ma txeddmeḍ, ma ttabɛeḍ le football surtout professionnel, yeqwa leɛtab aṭas. Les entraînements, azzel, la discipline, ɛeggeḍ, akka, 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 les déplacements, azzel ar dihin, lɛeb dihin, uɣal dihin, ad d-tawḍeḍ deg yiḍ, ad teṭṭseḍ ciṭuḥ, c'est vraiment terrible. Ḥadret ad as-tinim, c'est vrai, leɛben, rebḥen idrimen, mais ils le méritent, hein. Ils méritent parce que, voilà, akka, rebḥen, xas rebḥen, ils le méritent, d waki kan, balak i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Llan wid i ɣ-d-iɣaren dihin azul, aṭas i ɣ-d-yennan azul, azul fell-awen akken ma tellam, voilà, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. D acu, walaɣ tḥebsem ur d-tessawalem ara, ur ẓriɣ ara acuɣef, balak dayen ad neḥbes ass-akini, attan tewweḍ d nekkni ɣur-neɣ dakini, attan 10:30, 10:30, dayen kan, yeḍra-yaɣ-id un problème ɛla kulli ḥal tameddit-akini, le démarrage de l'émission, mbeɛd neḥbes, nɛawed-d l'émission, newwi-d ayen d-newwi, l'équipe nationale terbeḥ 1-0, très bien, félicitations i terbaɛt n Belmadi akked usleɣmay akk-ya aɣelnaw, donc l'entraîneur national, sélectionneur national, Djamal Belmadi, ihi, i yerran tamurt n Lezzayer deg ubrid iṣeḥḥan, imi tura tqualifié d l'équipe tis tlata i qualifié au prochain tour. C'est une prouesse, umi terbeḥ surtout le Sénégal, c'est quelque chose de formidable. S wayagi kan, ihi, ara nfak ass-akini tadwilt-akini, newwi-d ayen d-newwi ass-akini, azekka ncallah ad nqeɛɛed tilufa, ad neqqimet, d acu ad ken-id-iniɣ, i tura ad ken-id-sfehmeɣ, azekka ma yebɣa Rebbi ad nebdut, ha-t-an tura d-issawal, lweqt iruḥ ad uxmeɣ. Maɛlic. Allô? Allô? Allô, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Azul, a ɛemmi Muḥ, d Ɛli di Fransa. Azul a Ɛli, ça va? Amek i tettiliḍ? Ça va. Ça va, lḥemdullah. Kunwi, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek? Ass-agi nefreḥ, yeɛni, s l'équipe nationale. Oui. Qualifiée à les huitièmes de finale, yeɛni, félicitations. Absolument. U, yeɛni, il y a le recrutement, ass-agi waqila la JSK, waqila deux joueurs, waqila, jdid. Absolument. Enfin, là, Ben Cherifa yuɣal-d, Sfida Aqdim yuɣal-d. Oui. Ila milieu terrain waqila d ɛnakit, Lazmo waqila d-iruḥ d ɛnakit. Younes Bouakil. Voilà. Voilà. Ben Khalifa waqila d officiel waqila d yeqqim waqila d. Mazal ur d-yeffiɣ ara officiellement, ḥaca ma yeffeɣ-d tura, akk ur t-walaɣ ara, ur ẓriɣ ara. Voilà. Non, ur d-yeffiɣ ara. Walaɣ i le site, sur Facebook iḍelli, normalement. Qqaren-d akkagi. J'espère, j'espère. Donc, bon, c'est pas officiel, mais j'espère. Nettmenni. Yeɛni, c'est un joueur, nettmenni. Voilà, j'espère. Oui, oui. Ouais, c'est un joueur parce que acuɣer, c'est un très bon joueur. En plus, c'est un joueur i yebɣan ad yeqqim. Netta yebɣa ad yeqqim. Absolument. Voilà, aṭas n les équipes i t-yebɣan, ini-as mačči d JSK, xaṭi. Franchement, il touche aṭas les supporters parce que un enfant de club yezmer ad ixdem akka, absolument, ujwar-agi. Yeɛni, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ncallah ad iruḥ, ncallah. Ncallah. J'espère, nettmenni, yeɛni, ad yeqqim à la JSK parce que c'est un bon joueur. C'est un joueur, yeɛni, c'est les meilleurs joueurs de la JSK l'année dernière. Absolument. Ncallah, ncallah ad yefk plus. Ncallah ad d-aɣen le contrat-ines, mačči, ncallah abrid-agi ad d-aɣen le contrat-ines. Oui. Normalement, akken teswa le contrat, parce que un joueur am wagi i k-d-ifkan plus. Oui. Voilà, i k-d-ifkan plus, soit di le terrain, soit tafeḍ azekka ad as-xedmeḍ transfert, trebḥeḍ. Absolument. Absolument. Parce que tura, ad yelɛeb la Ligue des Champions, un joueur am wagi, sûr ad yelɛeb la Ligue des Champions, qbel ad iruḥ à l'Europe, c'est sûr. Donc, ad k-d-yawi un bon paquet. Donc, akken ad txelleṣ akken yeswa aseggas-agi, ad d-récupérer plus deg l'année prochaine. Yeɛni, meḥsub-ik lɛeqliya-inu. Bɣiɣ ad iyi JSK. Bɣiɣ ad iyi, d ayen ad yesɛu les coordonnées n JSK. Absolument. Voilà, nettmenni daɣen akken l'équipe nationale ad truḥ s lebɛad. Yeɛni, ana f akken tt-nwala, parce que le match-agi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est favori les deux équipes. Les deux équipes, tin irebḥen ad truḥ loin. Akken nwala, akken les compétitions-agi-nni. Parce que nezmer ad nehder cṭaḥ l'équipe nationale, yak? Anɛam? Lakin nezmer ad nehder cṭaḥ l'équipe nationale. Bien sûr, bien sûr, sawaḍ ɣur-k, ini-d ayen tebɣiḍ. Tma meḥsub-ik nwala les équipes-agi, les équipes akk favoris les compétitions-agi-nni. Yeɛni rebḥent akk difficile. Ta terbeḥ difficile, ta txedem match nul, voilà, d Maroc, tesɛa waqila un point. C'est un match très difficile, waqila azekka. Oui. Nigeria terbeḥ difficile, tella kan Cameroun, yeɛni terbeḥ 2-0, c'est une équipe faible, yeɛni meḥsub-ik mazal, mais ass-agi, l'Algérie, pour moi, texdem un bon test. Absolument. Tezmer ad tqabel n'importe quelle équipe ar zdat. Ulac tin ara ɣ-yesxelɛen si ar zdat. Parce que, af akken walaɣ, c'est meilleure équipe, Sénégal, mais les compétitions-agi-nni, aseggas-agi, avec l'effectif i tesɛa, avec kullec. Iban teǧhed, iban elle est solide cwiya l'équipe. Ah, elle est très solide. Franchement, ulac i yumnen, telha l'équipe n Lezzayer, mais ur tettamneḍ ara ad terbeḥ Sénégal. Di kan la bête noire, c'est que les équipes nniḍen ad tewwet Sénégal. Oui, oui. Di Lezzayer, voilà, la bête noire n Sénégal, yeɛmer-itt terbeḥ Sénégal. Absolument. Eh ben, tant mieux. Mais c'est une très bonne équipe. Yezmer ad d-temlil à la fin. Yezmer. Ma ruḥ tisat s lebɛid, yezmer ad d-temlil à la fin parce que Sénégal-nni, c'est une équipe, franchement, تلعب ballon, c'est un des grands joueurs. C'est des joueurs i yelɛben akk l'Angleterre, c'est des grands clubs i yelɛben. Oui, oui. Twalaḍ les décennies, ma iruḥ akken TGV. Ma zzin, tlata, rebɛa les joueurs i tɛebsen ara. Oui, oui. Ah oui, c'est une bonne équipe, yeɛni, franchement, même Lezzayer, les Algériens, ticki sen-yehwa lḥaǧa ad rebḥen. Franchement, nesɛa leḥrara, yeɛni, c'est des, même les Lezzayer, c'est des joueurs techniciens, c'est des techniciens, Mahrez, Feghouli, l'expérience, Brahim ur d-yekcim ara, mais on a des bons joueurs, Lezzayer. Absolument. Mais meḥsub-ik, la leḥrara diɣen akid. Absolument. Voilà, Lezzayer tesɛa leḥrara. Iḍ, wid, qrib rebḥen l'Allemagne le mondial s leḥrara. Oui, oui. Bien sûr. Ah oui, wagi, les Algériens, ma nnan-ak-d anawi la coupe ad tt-awin, la ad tt-awin. D ṣṣeḥ. Si ma tt-id-imi ara tt-id lmuxxan-nsen ad tt-awin, ad tt-id-awin. Parce que nesɛa leḥrara. Ḥemmlen. Déjà même JSK, par exemple, ma akken i nruḥ s lebɛid di lḥaǧa ad ruḥen. Tma ulac, déjà même les compétitions africaines, ma tleɛb JSK les compétitions africaines, à l'époque, akken i ḥennac ad tt-nawi, ad ttawin-tt-id. Oui. C'est vrai que si leḥrara d blessé, tɣaḍ ad jerḥen, ya wagi d-rewc ijreḥ akk, mais fonce ar zdat. Ulac tmesxer. Xas l'adversaire-nni tuɛer fell-aneɣ, mais toujours, absolument, nettaṭṭaf-as-d lmal. Inchallah, pourquoi pas. Inchallah. Yeɛni, nfud. Surtout l'équipe nationale, nfud le titre, ça fait depuis 90. بصح. Un grand pays, un grand pays am Lezzayer, voilà, nḥemmel abalu. Normalement, battre l'Afrique. Absolument. Oui, oui. Mais voilà, depuis 90, ur fhimeɣ ara nekkini, yeɛni, nesɛa avant, keččini tecfiḍ balak. Voilà, avant les années 80, je pense, c'est la meilleure équipe en Afrique. Voilà, déjà, en Coupe du Monde, Lezzayer texdem, tenna-d awal-is. Après, l'Afrique, ulac acu texdem. Tout, akk les années 80, ulac acu texdem. Oui. Ur ẓriɣ ara acuɣer, balak tbazi kan ɣef le mondial, balak i teswiɛt-nni, parce que les équipes yettbaziyen ɣef annect-agi-nni. U inchallah, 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 l'équipe nationale ad truḥ s lebɛid. Pour la JSK, ad tkemmel recrutement tranquillement. Ad truḥ s lebɛed di la Coupe d'Afrique. Inchallah. S lebɛed. Am akken nuɣ tannumi, yeɛni, les joueurs-agi akk i d-recruté, c'est des bons joueurs i merra, llan des joueurs d'expérience, les jeunes joueurs-agi, yeɛni, c'est des bons joueurs pour l'avenir lhan. Faut pas meḥsub ad d-nini ur yesɛi ara isem n l'ASMO neɣ n dina, mais l'avenir yezmer ad t-id-naf, ad d-yefk un plus i la JSK. U ad d-rnun les Africains-agi-nni, inchallah, inchallah, Muḥ. Absolument. Absolument. Voilà. Tanemmirt-ik. Ad k-ǧǧeɣ waqila, d lawan, d lawan déjà waqila. Ah, lawan, la, ruḥ ad ḥebseɣ, mi d-tsawleḍ. Sliɣ-ak. Maɛlic, azekka ad d-nuɣal azekka, ad npréparer bien iman-nneɣ azekka. Ad d-nawi un point de situation, azekka ad tili marche dagini, teẓriḍ kan chaque vendredi tettili la marche-nni, lḥirak, le mouvement populaire, ayen. Donc ad d-nawi kra les images, en même temps ad nehḍer ar wanda tewweḍ akkit. Bɣiɣ kan awal-iw aneggaru, ad ḍelbeɣ leɛfu d ṛṛeḥma i Lewṣif Ḥamani. Ah oui, xaṭi, Rachid, Rachid, c'est une fausse information, waqila, Rachid. C'est une fausse information. Justement, ad qqaren belli Lusif Ḥamani ur yewwiḍ ara leɛfu Rebbi, il se porte bien, il y a aucun problème. J'espère, j'espère, voilà. De toute façon, mais nekkini wehmeɣ, parce que ça fait pas longtemps twalaɣ, yeɛni, Non, non, c'est faux, justement, nwiɣ tura ad d-hedreɣ fell-as. Il y a une information qui a circulé, belli yewweḍ leɛfu Rebbi, netta ma kanc menha. Ulac ayakini, il a été démenti par des proches-ines, nnan-ak ur yewwiḍ ara leɛfu, il va très bien. Donc, voilà, il vaut mieux ad t-id-nini akkagi. Voilà. Inchallah, inchallah. De toute façon, voilà, nekkini d awal i walaɣ l'information, donc c'est pour ça. Voilà. Non, il a été démenti. Inchallah, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, donc. Voilà. Ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is. Inchallah. Voilà. Tanemmirt. Ṛṛeḥma, de toute façon, telha. Bien sûr, bien sûr. Ṛṛeḥma telha. Ah, nuḥwaǧ ṛṛeḥma, ama nemmut, ama nettidir. Voilà. Ṛṛeḥma Rebbi, ulac am ṛṛeḥma Rebbi. Ṛṛeḥma telha. Bien sûr. Eh, voilà. Wala ar d-siwleɣ yiwen lkuza-inu, ad d-confirmer, parce que la région-inu, même région, ad d-confirmer bien taddart-is, village-ines. Normalement, il va bien. Nekkni, elle a été démentie l'information. Chérif Hamani, il va bien, akken i d-yeffeɣ deg winnat, voilà. Voilà, Lusif Ḥamani, hein, Lusif Ḥamani. Lusif, Lusif Ḥamani. Chérif Ḥamani. Chérif Ḥamani, c'est le chanteur. Nettmenni-as teɣzi n leɛmer ula d netta. Nḥemmel-it, nḥemmel tuɣac-is, Chérif Ḥamani diɣen. C'est un grand chanteur. C'est un grand chanteur, voilà. Imi t-id-nudder, ad ttsellim fell-as. C'est l'occasion ad nehder fell-as, ad nsellem fell-as. Voilà. Ad nsellem fell-as, tanemmirt. Nsellem fell-as akk. Les artistes akk, tmurt n Leqbayel, i merra, les sportifs, i merra. U tanemmirt-inek keččini, ad k-d-iniɣ tmesɣa ɛla xir. Ṣaḥit. Bonne nuit. Aya, bonne nuit, Ali. Tanemmirt-ik. Merci. Ṣaḥit, yak. Aya, beslama, beslama. Donc, akkagi, c'est l'occasion ad nehder d Chérif Ḥamani, u diɣen c'est l'occasion ad d-nini belli diɣen ad netṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ n Meɛtub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yettwanɣan s ufus n leɣder, 21 iseggasen ayagi tura, di Tala Bunan, deg ubrid-is ɣer taddart-is, anda s-id-zewren rrebrab, u nɣan-t dinna deg umkan, u d ayen i d-issufɣen, i d-ibeggnen lɣiḍ n Leqbayel merra, c'est un symbole, d azamul n tmurt n Leqbayel, yettɣenni tuɣac ɣef izerfan, ur yettɣenni ara ɣef winna. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ad nemlilit azekka, ma yebɣa Rebbi. Bye bye.